Labas? Les portables, les portables. Chaque fête. Awal kan ad d-yini. Ad t-id-filmi awal-nni. 15e édition, la fête de la figue, dagi di taddart n Lemṣella. Tajmilt i ccix-nneɣ lwaliya Busɛad. Awen-ini ngan-aken lxeḍma, lɛeslama-nwen. Une petite phrase kan akka d tamecṭuḥt, nxeddem-as dagi, ad teqqim i tsuta i d-iteddun ad tt-id-tafen dagi. As-nini i lwaliya. Pour eux et pour nous, c'est un plaisir. Bah ouais, bah ouais. Bonjour, ɛeslama-inek. D acu ara d-tiniḍ ɣef wass-agi? Ass-agi, c'est extraordinaire. C'est extraordinaire. Bon, inaẓuren akk teqbaylit, atni dagi, atni di taddart n Lemṣella. Alors, aql-aɣ akk s teqbaylit. C'est un plaisir. Gawenna, slama-nsen, wwet-asen-d afus. Ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ass-nni ad tikkelt nniḍen ansuf yes-wen, ad s-fkeɣ awal i gma-tneɣ Kamal Tarwiḥt, ad awen-d-yefk awal netta daɣen. Waqila match nul, groupe A, groupe B, ha? Allez, groupe A, tiɣratin dagi kan, allez. Aya, groupe B. Match nul. Allez, tirer les pénaltys. Allez, tous ensemble, allez. Tanemmirt-nwen, azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran ara iliɣ dagi gar-awen. Lemṣella d taddart-iw tis snat. Ččiɣ tagella deg lmelḥ deg waṭas n yexxamen dagi di Lemṣella. Argaz d aɣilas si zik, mačči almi d ass-a, bu lhiba d tissas d mmi-s n Lemṣella. Taddart, taddart d amkan deg tella tudert, imi nessawal taddart. Ma nemlal-d ass-agi di Lemṣella, yal aseggas tella tmeɣra n tbaxsisin, d acu kan, yal aseggas llant tmeɣra n wulawen, imi tessejmaɛem-d aṭas n yemdanen i d-irezzun, nettaf-d leɛwayed, nettaf-d idles, nettaf-d kullec. Taqbaylit n uqbayli ad tt-tɛeqleḍ di tlata leḥwayeǧ. Taqbaylit n uqbayli ad tt-tɛeqleḍ di tlata. Ad tɛeqleḍ taqbaylit n uqbayli di tikli-s, deg uxxam-is, di taddart-is. Aqbayli, ma d agla iṛebba arraw-is, yewwi di teqbaylit-is. Aqbayli ma d agella ur yeǧǧi ara atmaten-is, yewwi di teqbaylit-is. Aqbayli ma yella yexdem taddart-is, yewwi di teqbaylit-is. Win yesdaklen tlata, iṛebba arraw-is, yedda d watmaten-is, yexdem taddart-is, d tin i d taqbaylit iṣeḥḥan. Ass-agi di Lemṣella, d ayen yessefraḥen, am yergazen am tulawin. Ayen igerrzen diɣ, ayen igerrzen, seg txeddmem ayen igerrzen, u kenwi d lɛibad ifazen, mi ara tuɣal tejmilt i unaẓur di tudert-ines, d ayen yessefraḥen aṭas. Axaṭer anaẓur am yifer uferṭeṭṭu, yelha i tmuɣli, mi ara t-temmasseḍ yezmer ad yefsi. Anaẓur ur yeḥwaǧ ara idrimen akken i yeḥwaǧ la reconnaissance. Anaẓur yeḥwaǧ ad s-tiniḍ tanemmirt ɣef ayen tefkiḍ, ɣef ayen tecniḍ. Xaṭer ma yella ass n wass-a, taqbaylit-agi-nneɣ mazal neṭṭeḍ-itt, neṭṭef-itt, tajmilt tameqqrant ad tuɣal i tyemmatin-nneɣ, u tajmilt tameqqrant ad tuɣal i yinaẓuren-nneɣ. Ass-agi terram tajmilt i lwaliya, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, akken ttmenniɣ teɣzi n leɛmer merra inaẓuren akken ma llan, imi ass n wass-a yewwi-d fell-aneɣ ad nqadret u ad nḥadret inaẓuren-nneɣ. U syagi ad d-greɣ tiɣri d akken di teqbaylit ulac rregmat, ulac aqejjem. S kra n win ara ireggmen anaẓur, d taqbaylit i t-ixuṣṣen. Imi di teqbaylit i tzemreḍ ad tlaqbeḍ yiwen, ma ur tezmireḍ ad tregmeḍ yiwen. Tiɣri-nneɣ, inaẓuren-nneɣ, wid yemmuten ad fell-asen yeɛfu yerḥem, wid yeddren ttmenni-asen teɣzi n leɛmer, lwaliya aḥuddu aḥunnu fell-ak, inaẓuren akked yergazen deg yidles i yellan dagi, tanemmirt-nsen, tanemmirt tameqqrant i yimezdaɣ n Lemṣella, deg umecṭuḥ alamma d ameqqran, ḥemmleɣ-ken seg wul, tanemmirt-nwen. Ya Busaɛd, dagi, Clara, ad d-tehder dagi, ad texdem un petit texte s trumit i lwaliya. Wwtet-as afus. Swen ar taddart n Lemṣella. En ce jour de fête, au cœur de Lemṣella, sous l'ombre bienveillante de nos figuiers, nous avons l'immense bonheur de rendre l'hommage à un artiste qui a marqué et continue de marquer l'histoire de la chanson kabyle, Lwalia Boussaad. Artiste émérité, fidèle à sa ligne de conduite, Lwalia a porté sa voix et sa musique bien au-delà de nos montagnes, traversant les mers pour enchanter les cœurs jusqu'au Canada et aux États-Unis. Depuis plus d'un demi-siècle, il compose, chante et transmet avec une sincérité rare les joies et les douleurs de notre peuple. Sa voix, son mandole, ses mots sont devenus des repères de notre mémoire collective. De Ɛyiɣ ɛyiɣ jusqu'à ses récentes créations, Lwalia Boussaad fait vibrer l'âme kabyle en chantant l'amour, la fête, la nostalgie et la vie. Sa musique, sa culture. Aujourd'hui, à travers cette fête de la figue qui célèbre la terre, la culture et la mémoire, nous inscrivons son nom parmi les grands qui honorent notre patrimoine. Lwalia Boussaad n'est pas seulement un artiste, il est une voix qui réunit, un souffle qui anime nos veillées, un sourire qui accompagne nos fêtes et nos mariages. Nous lui souhaitons une longue vie entourée de lumière, de santé et d'inspiration, car la culture a toujours besoin de lui et son peuple sera toujours là à ses côtés. Merci Lwalia pour la beauté que tu offres, pour la fierté que tu inspires et pour la flamme que tu gardes vivante dans nos cœurs. Tanemmirt-nwen. Ɣef teɣniya n teɛrif, wagi d Mǧahed Ḥamid, ad d-yini awal-is ɣef Lwaliya, wwtet-as-d afus. Azul fell-awen, fell-akent. Ẓriɣ, ẓriɣ. Lmizan kan. Azul fell-akent, azul fell-awen. Lemṣella ssneɣ-tt akken ilaq. 15 sna aya, usiɣ-d yakan. Lakin Kamal Tarwiḥt i ɣ-d-yeǧǧa d acu ara d-nini. Yenna-d kullec. Lwaliya Boussaad, c'est un artiste, il a un cachet spécial. Yebna lfenn-is akken ilaq. Yeqqim dima di style-ines. La preuve, cḥal aya mi i yebda. Cfiɣ-as yiwet tikkelt, ur ẓriɣ ara ma yecfa, ma tecfiḍ ɣef Buɛlam Cirifi. Yewwi-d tasfift, Buɛlam Cirifi-agi, c'est un ancien muǧahed et tout, lakin ayen yeɛnan lfen, taẓuri, yexḍa. Rran-t directeur, alors netta zik, mi ara d-nawi tuɣac d tijdidin, ilaq ad ten-id-nefk i la direction. Après tuɣac-agi ad ɛeddint à la commission d'écoute, c'est une commission de censure. Asmi d-yusa i wakken ad d-yawi lexbar ɣef tasfift-ines, Buɛlam Cirifi yenna-yak-d ma qebluhac. Akka, nekki ḥeḍreɣ dinna. Nniɣ-as kifac ma qebluhac? La Kabylie كاع قبلاتو et la commission, elle l'accepte pas. C'est pas normal. Donc, yesɛedda, yeɛni, kra uguren di ṛṛadyu tis snat, tecfam, mačči d ayen isehlen i wakken yiwen ad d-yawi taɣect, ilaq ad s-slen, ad ɛassen d acu i d-yenna et tout. Et nezmer ad d-nini wigi, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa imi ḥeqren-aɣ. Tamḥeqranit-nni i ɣ-iḥeqren, teǧǧa-yaɣ i wakken ad nernu tissas, i wakken ad nexdem, i wakken ad d-nawi ttbut belli ɣelṭen. Wass-agi, Lwaliya Busɛed atan mazal-it ar tura, lxedma-ines i iheddren fell-as, ḥemmlen-t yakk imsefliden, timseflidin, kunemti d kunwi. Ass-agi, ad s-iniɣ mebruk ɣef tejmilt-agi inek, u kemmel ar zdat, ma d taddart Lemṣella, taddart-inu tis snat membeɛd Alma. Dagi d-usiɣ, dagi xeddmeɣ nnuba iɣennan uzekka, srid, tella Silya Uld Muḥend dagi, llan les jeunes et tout. Yaɛṭikum ṣṣeḥḥa, taddart icebḥen. Ad ttmenniɣ a win yesɛan axxam dagi ad yezdeɣ da. Yaɛṭikum ṣṣeḥḥa, tḥurbem ɣef teqbaylit. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ad nuɣal ar yiwen n ucennay unaẓur nniḍen, wagi d mmi-s n taddart-agi, taddart n Lemṣella, wagi d Zayan, ad d-yini awal-is diɣen akit ɣef Lawliya. Wwet-as-d afus. Azul fell-akent, azul fell-awen. Ad iniɣ mreḥba yes-wen i wid d-yusan s leqreb neɣ s lebɛed. Ad twaliɣ dagini, en fait, un grand artiste parmi nous. D'ailleurs, atan ɣezzif, yeɣleb-iken akk di tɣezzi. Salem Usalas, ad s-ssawleɣ ad d-yas. Afus. Nekkini bɣiɣ kan ad rreɣ tajmilt, uqbel ad rreɣ tajmilt i Lwaliya, ad sen-rreɣ tajmilt i yifellaḥen, i widak ifersen, i widak yettuẓun, i widak ineqcen, i wakken ad d-tili tbexsist. Qqaren s teqbaylit, tidi tettawi-d udi. Ifellaḥen-agi ixeddmen i wakken ad d-tekker tbexsist, i wakken ad tili tbexsist, d nutni i ɣ-d-ittawin udi, ilaq ad sen-tewtem afus, ifellaḥen. Tanemmirt-nsen i tadukla tidelsant Taɣilt n Lemṣella akked le comité de village, Lwaliya Bussaɛd, ssarameɣ-ak teɣzi n leɛmer, teɣzi n tudert, txedmeḍ ayen zeddigen, leqdic zeddigen, teǧǧiḍ-d agerruj i teqbaylit, agerruj-agi ad t-id-taf yal tasuta, wa ssarameɣ-ak teɣzi n leɛmer, nettkel fell-ak, tqeddceḍ ɣef teqbaylit, u mazal ad tqeddceḍ ɣef teqbaylit, ur tettuɣ ara d akken asmi meẓẓiyeɣ ḥemmleɣ tarbaɛt Idurar. Tanemmirt. Diɣen akit ɣef Lwaliya, wwet-as-d afus. Tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, azul fell-akent. S lferḥ d ameqqran d-rziɣ ass-agi ɣur-wen. Ad d-iniɣ tanemmirt i wid i d-iheggan leqdic-agi, l'hommage-agi i Dda Bussaɛd Lwaliya. Sincèrement, c'est un hommage bien mérité. Alors, Dda Bussaɛd, c'est quelqu'un que j'aime tellement. D yiwen ufennan ḥemmleɣ aṭas, aṭas. C'est l'un de mes chanteurs préférés. D win ixemmen aṭas ɣef ccna n teqbaylit. Ass-a ad d-iniɣ, ayen ad d-iniɣ akk nnan-t-id. Ttmenniɣ-ak teɣzi n leɛmer, tazmert n tzemmurt, ad iseqqu Rebbi timital-ik. Tanemmirt-nwen. Slama-nwen. Kra n win i d-yerzan ar dagi, mreḥba yes-wen. Ama d At Waxli, ama d win i d-yusan s lebɛid. Le témoignage que je peux donner ɣef unaẓur-nneɣ ameqqran Waliya Bussaɛd, asmi d-wwiɣ sixième déjà, iɣenna di Mezgin. Alors, netta iḥemmel-aɣ s yilluyen, nekkni nḥemmel-it. Et quelque part après, toutes les chansons qu'il fait, d taqbaylit, ad tesleḍ i Lwaliya, ad tesleḍ en famille. Alors, iɣenna tayri, iɣenna des chansons nniḍen akkit ɣef ddunit irkelli, mais c'est un bonhomme qui se respecte et on le respecte bien. U nḥemmel-it, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-akent. Nekk ad d-iniɣ sin imeslayen ɣef Lwaliya Bussaɛd. Côté amdan, lfen hedren-d akk fell-as. C'est la modestie-ines qui fait sa grandeur. Teɣzi n leɛmer a Bussaɛd. Tanemmirt-nwen. Imezdaɣ n Lemṣella, inebgawen-is, leqdic-agi d-xedmen yiwen d leqdic ifkan azal i teqbaylit. Mi truḥ ad teɣli, kenwi ad tt-id-refdem. Lemṣella d yiwet n taddart izeddigen, icebḥen di lwilaya n Tizi Uzzu. Ur kad iniɣ taddart izeddigen, icebḥen, s ccbaḥa-ines, s tegmat-ines, s leqdic akk i txeddmem yakk di tmurt n Lezzayer. Tanemmirt-nwen. Nekk ḥewseɣ-tt-id ahat aṭas, aṭas n tikkal, lḥiɣ akk tizenqatin-agi, ssneɣ yakk iberdan-agi irkulli, lḥara-agi ssneɣ-tt. Tin i d-irnan, la cerise sur le gâteau, terram-as tajmilt i yiwen si tgejdit n tẓuri, n ccna n tmurt n Leqbayel, n tmurt n Lezzayer, wagi Lwaliya Bussaɛd, i nḥemmel si zik. Acu ad d-iniɣ, nekkni s Leqbayel, ur nesɛi ara, on n'a pas de philosophe, on n'a pas, ifelsafen-nneɣ nekkni d imedyazen akked wid icennun. Nihni i ɣ-d-irebban, nihni i ɣ-d-isekkren, nihni i ɣ-imlan taqbaylit, nihni i ɣ-imlan amek iteddu wawal zdat wayeḍ, nihni i ɣ-imlan daɣen yakk ayen icuban, ayen icudden ɣer ddunit akked tmetti s umata, s teɣzi n leɛmer-ik. Ne t'arrête pas. Faut pas vous arrêter di leɣna, di ccna. Inna-k Lewnis Ayt Mengellat, skud igenni yeḥwaǧ afennan, skud igenni yeḥwaǧ akk itran, akken akk lɣaci iḥwaǧen afennan, s teɣzi n leɛmer-nwen irkulli s inaẓuren, am kečč a Zayan, Dda Lḥamid, yakk wigad akk i d-ifkan taɣawsa igerrzen, ilhan i tmurt n Lezzayer, i teqbaylit s umata. Saḥitu. Tiɣilt Lemṣella, i taddart n Lemṣella, le comité de village, d'avoir pensé quand même à faire un hommage i tgejdit n ccna n Leqbayel, Waliya Bussaɛd. Alors, asmi i d-nnan, nniɣ-as, nekkini, en tant que maire, je serai là justement, une manière de le recevoir. Même le maire de Bouzguène, il est là. Ad s-nefk ameslay, ad d-yini un témoignage par rapport à l'hommage-agi qui a été fait pour Waliya Bussaɛd. Azul fell-akent, azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ar taddart n Lemṣella. Nekkni nefreḥ yis-wen parce que ass-agi tesduklem-aɣ-id. Iḍelli, c'était l'occasion, à l'occasion de la 15e édition, l'ouverture de la cérémonie de la 15e édition, tmeɣra n tbexsisin. Ad s-nini i tdukkla tadelsant n Lemṣella, taddart akk iɛeggalen akk taddart n Lemṣella, i ɣ-d-issemlalen ass-agi ar dagini bac ad nefreḥ yid-wen. Ass-agi nuɣal-d aussi bac ad nakumpani taddart-agi, parce qu'à chaque fois il y a un événement ara ɣ-id-ijemɛen deg wayen n lɛali, donc nettili, c'est notre devoir d'ailleurs, à l'occasion, donc tajmilt-agi terram unaẓur ameqqran, anaẓur-agi, donc ad teẓrem belli yis-sen i nettidir, yid-wen i nettidir, c'est grâce à vous qu'on est là aujourd'hui, yis-wen i nettidir, i nettimɣur. Ad wen-nini, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, tajmilt-agi s terram akkagi, xaṭer tajmilt-agi nettikki merra deg-s. Tajmilt-agi nettikki merra deg-s parce que ifennanen-agi tettwalim akka imeqqranen, yid-sen i nettnerni, yid-sen akk i leqdic-agi akk yid-sen, nutni ttaken afud bac ad nili ass-agi dagi. Ad s-iniɣ, ncallah ad yiɣzif leɛmer-ik, am kečči, am inaẓuren nniḍen, am Ayazen, am Zayan, am Dda Lḥamid, ad wen-nini teɣzi n leɛmer. Wallah, yis-wen i nettumɣur, yis-wen i nettidir. C'est grâce à vous i yettili akk leqdic-agi i temnaḍt-agi surtout. Donc, ad teẓrem belli la région-agi-nneɣ, la région-nneɣ, la région n Buzgan, At Yeǧǧar, Ilulen, donc wigi merra, donc c'est une région qui est active beaucoup, donc qwant les activités. Donc, ad s-nini merra i yimezdaɣ n lǧiha-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D'ailleurs, c'est élargi à travers la wilaya, donc terna akk nnig la wilaya merra, ama i le sud de la wilaya, donc ttilint des activités. Mais ad d-iniɣ i lǧiha-agi, particulièrement ass-agi di taddart n Lemṣella, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ḥefḍeɣ taqbaylit. Je la maîtrise pas 100%. Mais ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ. Bɣiɣ ad ḥṣuɣ Lemṣella, acu d lmeɛna-s? Awal-agi n Lemṣella, ma yella, aruḥ a Kamal. Yerbeḥ, yerbeḥ. Enfin, yezmer ḥiɣ wayeḍ, ha? Ma akken ẓriɣ, s taɛrabt i texdem. Ha? Ma t-id-traduiḍ en langue arabe, lem ṣella. Il n'a pas prié. Ur yeẓẓull ara. Hataya. Ṣafi dagi mačči d imrabḍen. Mais malgré tout, on connaît quand même des religions avec, hein. Il n'y a pas de souci. Dans la vie, di tudert, ur nessin ara kullec. Ilaq medden ad uqmen deg wallaɣ-nsen belli llant leḥwayeǧ i nessen, llant leḥwayeǧ i nezmer ad nissin, u llant leḥwayeǧ ur nezmer ara ad tent-nissin parce que ɛlayet fell-aneɣ. Donc, nekkini, je suis quelqu'un qui a appris le kabyle. J'avais 17 ans, je parlais pas kabyle. Donc, anda ufiɣ ameslay, même deg Ulma, anda lliɣ, ad wen-tt-id-iniɣ, Alma. Ufiɣ taplakt imarki Elma, ELMA. Nudaɣ, ruḥeɣ ɣer Bgayet, la conservation, ruḥeɣ lekwaɣeḍ n jeddi uta. Nutni ɣilen d aman. Nniɣ-asen Alma yura s trumit, yura s taɛrabt, ulac lhemza à la fin. Y a pas, donc mačči d aman. Et j'ai trouvé belli c'est la prairie. La prairie anda llant tifunasin et tout, voilà. Donc, ilaq ayen i nessen, mazal ur nessin ara kullec. C'est pour ça, aseqsi-inu-agi ɣef Lemṣella, je viens d'apprendre quelque chose. Ah ben, je t'ai répondu normalement. Ur nessin ara, akka i d-tenniḍ akka, ilaq ad nessin, issin, ilaq ad nnadi. Akka, ulac anwa i d-kkren yessen. U ma yella ur tessineḍ ara, mačči d aɣbel. Semman-t ɣef imukan neɣ ɣef yismawen n yemdan. Tzemreḍ ad tafeḍ taddart qqaren-as At Yusef, At Meẓyan, ɣef yisem n umdan, neɣ ad tafeḍ isem n taddart ɣef yisem n umkan. Taẓrut, Tiɣilt, Tawrirt. Alors, Lemṣella mačči n win ur nettẓalla ara. Akka, Lemṣella mačči n win ur nettẓalla ara. Alors, Lemṣella, llan wid yeqqaren d taḥṣirt, xaṭer d wis yeqqaren taḥṣirt, d wis yeqqaren Lemṣella. Llan wid yeqqaren daɣen atik, Lemṣella tcudd ɣer lqaɛa. Ma d agella, llant tuddar, zzi-as n wedrar, tuɣal d lewḍa tameqqrant, d lewḍa, tinna tzemreḍ ad s-tiniḍ d akal mṣelli, d Lemṣella. Donc, ça n'a rien à voir avec la religion, ça n'a rien à voir avec, Et donc, ur ɣliṭeɣ ara imi k-ssawleɣ. Tiɣratin, tiɣratin i Lwaliya Busaɛd, wwet-as-d afus. Awal ar ɣur-k. Ihi, azul akk fell-awen. Mselxir akk fell-akent. Lɛeslama-nwen akkit. Ad wen-d-iniɣ, kfan-iyi lehdur deg lferḥ. U d yimeddukal-iw, ayen i d-nnan akkit, vraiment, ad sen-iniɣ i taddart n Lemṣella. Déjà, imi d-kecmeɣ à la rentrée-nneɣ, walaɣ la rentrée n taddart, ufiɣ belli llan yergazen, llant lxalat i ixeddmen, i iqeddcen, taddart i icebḥen aṭas. Vraiment, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi d-xemmem ar ɣur-i. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi s tejmilt-agi i txedmem akka. Wellah, ar am akken ass-agi d-luleɣ. Ad sen-iniɣ, ad wen-d-iniɣ, ama i lxalat, ama i yergazen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mliḥ, mliḥ. D ayen i d-irennun afud. Ncallah ad nernu tuɣac. Ncallah, ulac taddart ur ɣennaɣ ara. Deg la Kabylie, ḥesbi Rebbi, ulac ḥedd, un village anda ur ɣennaɣ ara. Si c'est pas trois fois, quatre fois. Ɣennaɣ les associations, ɣennaɣ baṭel, ɣennaɣ, nekki, s lǧiha-w d lferḥ kan i ferḥeɣ i lɣaci. Donc, ad sen-d-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen i ṣḥab Lemṣella. Ad wen-iniɣ, wellah, ar am akken ass-agi d-luleɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-nwen. Atan ass-agi ufiɣ-d mon deuxième village dagi, d Lemṣella. Ncallah, ad nuɣal tikkelt nniḍen ar ɣur-wen, ad ken-nessefreḥ. Ass-agi diɣenni aṭas ara d-yasen tura, deg imeddukal-iw ṛeggmen-iyi i wakken ad d-asen. Ad ken-sferḥen akkit, ad tili ciṭuḥ n tmeɣra akkagi. Ad tili tuffirt, aṭas ara yilin, les surprises. I wigi yellan akka sfersen, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, ama d lmir n Buzgan, ama d lmir n dagi, Kamal, Zayan, Akkit yiwen yiwen, Mhenna, l'association culturelle et l'association sociale. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant, wellah ar kfan-iyi d lehdur. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Vraiment, ça gravé dans la mémoire. As-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ass-agi tuɣal, c'est mon deuxième village. Parce que ur iruḥ ara wayen i xedmeɣ. Xedmeɣ s nniya, xedmeɣ s wul-iw, xedmeɣ. Donc, taddart n Lemṣella, elle a reconnu le travail que j'ai fait. As-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Leqbayel akk ẓran d acu i txedmeḍ, ẓran d acu i d-teǧǧiḍ, ẓran amecwar i d-tewwiḍ, d ayen zeddigen, d ayen icebḥen i teqbaylit, i tmurt n Lezzayer. Azul a Farid. Azul a gma, tanemmirt. Tajmilt i Lwaliya Busɛed. Tajmilt, nekkni, am lɛada, anda yella unaẓur, anda yella gma-tneɣ, anda yella idles-nneɣ, nettaḍ ɣur-s. S lferḥ d ameqqran, ma nerra tajmilt i unaẓur yeddren, yettwali-yaɣ-id, nbeggen-as-id belli nḥemmel-it, ayen yexdem nedder-it, u wid i d-yusan, imferrǧen yakan, mačči ad twaliḍ, mačči kra kan i d-yusan, d wid i s-d-ibeggnen di tudert-is belli ḥemmlen-t, wannect-agi d ayen yessefraḥen, d ayen yesmuddun tabɣest i unaẓur i wakken ad ikemmel ɣer zdat. Voilà. Isem-nwen s yisem imezdaɣ n Lemṣella, i Lwaliya Busɛed, afus tiɣratin. Tignatin icebḥen ara d-yeqqimen di ccfawat-nwen merra, akk di ccfawat-nneɣ nekni, Takfarinas, awal i tteswira-agi icebḥen. Azul fell-awen, azul fell-akent, azul akk i yimezdaɣ n Lemṣella, wid akk i d-yusan ansi nniḍen. Lwaliya Busɛed, mačči n wass-a, iseggasen n 90 dɣa, acḥal i ɣ-zzuznen s tuɣac-nsen, acḥal i ɣ-sferḥen deg iseggasen-nni ideg qessiḥet teswiɛt, yeɛni, tudrin ferḥent s wumi, s inaẓuren yecban wigi. Akken i cfiɣ deg useggas 91, meẓẓiyeɣ, acḥal sɛiɣ, 7 snin. Ɛawzeɣ am 1 n ṣṣbeḥ, gganeɣ ttnekkareɣ akken ad sleɣ i taɣect-nni tesɛam di teswiɛt-nni, ass-agi d lexmis i d tameɣra-s. Yeɛni acḥal ttḥemmleɣ taɣect-nni. Yeɛni ass-agi d yiwen n yiseɣ ameqqran imi lliɣ dagi, akken ad k-nerr tajmilt. 7 iseggasen, meẓẓiyeɣ. 7 snin i d-nniɣ. Nesseɣta-yi-d Dda Ḥamid, ak-iqqar, mačči 7 snin, 7 iseggasen. Ccix Tmaziɣt ihedder s taɛrabt. Tanemmirt. Taqbaylit, d wagi i d amenzu. Amenzu deg dderya. Premier, c'est amezwaru. Voilà, uɣaleɣ d Mulud Mɛemmri. Tanemmirt a Dda Ḥamid. Ṣṣeḥ, Dda Ḥamid, armi qrib 20 iseggasen i yebda iḥeffeḍ taqbaylit, axaṭer d Lezzayer i d-ikker. Nesɛa-ten ttruḥun si tudrin-nsen taqbaylit, ttruḥun ar temdint, qqaren-ak ad nesleɣ amek akken s-teqqarem. Zeɛma teɛreq-asen teqbaylit. Awal ar ɣur-k. D acu ara k-d-iniɣ keččini? Yella ṣṣut? Ah, si. Yuklal ad d-yuɣal tikkelt nniḍen neɣ ala? Ayen yelhan, yelha. Lwaliya Busɛed, c'est un grand. Awa d-hḍer keččini. Wallah ma truḥeḍ kan akka. Setḥaɣ. Azul fell-awen, ferḥeɣ i tikkelt tis snat ad d-rzuɣ ar Lemṣella, ssneɣ Ṭaher d ameddakel-iw, ad s-nessaweḍ sslam ɣas yeǧǧa-ya, iruḥ ɣer lɣerba. Ṭaher nwen, yak, ayeffus Ṭaher. Tanemmirt tameqqrant ɣef wayen i tqeddcem, ssarameɣ-awen afud igerrzen ar zdat. Ass-agi nusa-d s azamul-agi, d yiwen n wergaz i ixeddmen lxir, i yettɛawan aṭas n yemdanen, s lferḥ ameqqran ass-agi mi d-nerza ɣur-k. Tanemmirt tameqqrant.